Halo teman-teman, pernah nggak sih kalian itu bersin-bersin, kemudian hidungnya meler, tenggorokannya gatel, lalu disusuli dengan batuk? Nah, kondisi seperti ini sering kita kenal sebagai batuk pilek. Di mana batuk pilek ini merupakan keluhan yang sangat umum dan paling sering disebabkan oleh infeksi virus. Virus ini mudah menular melalui percikan saat batuk atau bersin, kemudian juga saat tangan menyentuh benda yang terkontaminasi oleh virus tersebut. Gejala dari batuk pilek itu biasanya meliputi hidung tersumbat atau meler, kemudian juga bersin-bersin, serta batuk-batuk, kering ataupun batuk berdahak. Kemudian tenggorokan juga terasa gatal dan kadang disertai dengan demam ringan atau sakit kepala. Kemudian, saat mengalami batuk pilek, sebenarnya tubuh kita itu sedang melawan virus. Oleh karena itu, batuk pilek umumnya bisa sembuh sendiri dalam waktu 5-10 hari. Namun, untuk mengurangi rasa tidak nyaman, kita bisa menggunakan obat yang tersedia di apotek sesuai dengan gejalanya. Jika mengalami demam atau sakit kepala, kita bisa mengkonsumsi paracetamol atau ibuprofen sesuai dosis yang dianjurkan ya. Untuk hidung tersumbat dan pilek, biasanya digunakan obat yang mengandung antihistamin atau dekongestan, seperti CTM, loratadin, atau cetirizine, di mana obat ini membantu mengurangi bersin dan produksi lendir di hidung. Selain itu, semprotan hidung seperti silometazoline atau oxymetazoline juga bisa membantu melegakan hidung. Tetapi penggunaannya itu tidak boleh lebih dari 3-5 hari berturut-turut ya. Kemudian, pada keluhan batuk kering, obat yang sering digunakan biasanya itu yang mengandung dextromethorphan. Sedangkan untuk batuk berdahak bisa digunakan obat dengan kandungan guaifenesin yang dimana fungsinya itu untuk mengencerkan dahak agar lebih mudah dikeluarkan. Nah, di apotek juga tersedia nih obat kombinasi batuk dan pilek seperti Mixagrip, kemudian Decolgen Flu, batuk, atau OBH Kombi yang biasanya itu mengandung gabungan antara obat demam, antihistamin, dan obat batuk. Namun, kombinasi beberapa obat di dalamnya itu harus digunakan dengan hati-hati dan tidak dikonsumsi bersama dengan obat lain yang memiliki kandungan yang serupa ya. Dan perlu diingat juga, untuk batuk pilek itu tidak dianjurkan menggunakan antibiotik karena penyebab batuk dan pilek itu bukan bakteri tetapi virus. Nah, penggunaan antibiotik tanpa indikasi justru bisa menimbulkan resistensi dan efek samping yang tidak perlu. Selain itu, minum obat untuk pemulihan batuk pilek juga bisa dibantu dengan istirahat yang cukup, kemudian minum air putih yang banyak, mengkonsumsi minuman hangat atau madu untuk meredakan sakit tenggorokan atau tenggorokan yang tidak enak. Namun, jika batuk pilek tidak membaik dari 10 hari, disertai demam yang tinggi serta sesak nafas atau kombinasi kondisi yang semakin memburuk, sebaiknya segera berkonsultasi dengan tenaga kesehatan seperti dokter. Kemudian, batuk pilek ini kondisi ringan yang umum sering terjadi dan dapat ditangani dengan perawatan yang sederhana dan penggunaan obat yang tepat serta rasional. Tetap jaga kesehatan, gunakan obat dengan bijak, dan sampai jumpa di video edukasi selanjutnya.